Siemanko, ja jestem Niklaus, a to jest, moi drodzy, spełnienie marzeń każdego mieszczucha. Czyli to, że można, kurde, zostać prawdziwym farmerem w grze Farm Expert 2017. Moi drodzy, mamy tutaj do wyboru samouczki. Ja już samouczki przeszedłem, mam to wszystko w małym paluszku, o tym. Mamy też grę, co ciekawe, kurde, multiplayerową. Niestety nikt w tą grę nie gra. Bo ona chyba jeszcze nie miała premiery, w ogóle mi się wydaje. Mi się wydaje, że ja dostałem do niej klucz jakoś w ogóle przedpremierowo. Bo dostałem klucz od twórców, coś tam będzie podlinkowane w każdym razie. No, tam jest czat po prawej stronie ze streama, który pozdrawia. No dobra. Także weźmy sobie grę swobodną. Wybierzmy sobie jakieś fajne miejsce. Mamy tutaj różne, kurde, miejscówki. Północne wzgórza się wydają zajebiste. Także 25 października jest premiera. Oje! Kurde, to gdzie tam jeszcze? To ja w tą grę gram mocno przedpremierowo, ale naprawdę mocno. No i moi drodzy, tak to wygląda. To jest wszystko nasze. To jest wszystko nasze. Możemy skakać, o dziwo. W symulatorach bardzo rzadko kiedy da się skakać. Mamy pole. Możemy poudawać, że to jest Dead by Daylight. Na przykład. Jak leciała ta muzyczka od zabójcy? Kurde, już nie pamiętam. I tylko nie na hak, tylko nie na hak. No, tam leci jakiś soku, albo jaszcząb. Dobra, obadajmy. Ja tam na pewno chciałbym do tych zamków pojechać. W ogóle warto zwrócić uwagę, jaka tu jest grafa zawalista, patrzcie. Takie detale, jak listki powiewające na zbożu. Patrzcie, jedyne w swoim rodzaju płaskie kwiaty. No, efekt głębi, kurde, jest dobrze. Efekt soczewki. Ja nie wiem, czy to czasem nie śmiga na Unrealu Engine 4. Seryjnie. Dobra, tu możemy sobie wszystko rozbudowywać. Elegancja Francja. Tu jest hasiok. Nieinteraktywny. Drzwi też nie. To jest moja hacienda. Sobie kupiłem za donaty z Hitboxa. O. Tylko niestety musiałem kupić takie drzwi, że takie tańsza wersja ma takie klamki namalowane. No, jak będę dostawał więcej donatów i więcej subów, to sobie kupię takie drzwi, że będą miały normalną klamkę i będzie je można otwierać i zamykać. A na razie te są takie udawane. Ale jak się stoi tak, o, to się nawet nikt nie pozna, nie? I okna też mam takie trochę. Mam namalowane na oknach firanki. Bitą śmietaną. Bo tak naprawdę to mnie nie stać na firanki. No. Tylko blaty mam prawdziwe. I maszyny. I drzwi. O. Nawet są elektryczne takie superanckie, patrzcie. Widzieliście? Na fotokomórkie. Że ja podłażę i one się otwierają. Mieliście takie? Kiedyś na pewno nie. Na pewno nie. I to też takie jest. Kurde, tak A nie ma tak, kurwa, dobre. Dobre jest. Dobra, no co my robimy? Jako prawilny rolnik. Mechanika. Czas w grze jest taki przyspieszony? Normalnie niech leci. Wszystko z dotacji z Unii Europejskiej, oczywiście. Mamy dni tygodnia. Ej, przeniosłem się na 10 sierpnia. A ja nie chciałem. Mi się to przez przypadek zrobiło. Kurde, sorry. Sorewicz, jak to mówią. Zwierzęta, nie mam żadnych. Mogę wiatę rozbudować. No to... I mamy nawet perki. Chyba takie perki, coś takiego. Kierowca, oracz, siewca, hodowca, żniwiarz, plantator, kopacz. Ewa?
sadownik, zbieracz, handlowiec, zarządca, mechanik. No. I co? Pała mięknie. Z wrażenia. Jakie to genialne. Sprzedaj najstarszą kozę. Niestety, kurde, nie mam żadnych kus jeszcze. Dobra. Nie wiem jak was, ale mnie kusi ta maszyna. Jest całe pole, kurde, do zrobienia. Bierzemy się. Dźwięk z Wolfensteina. Z biegania po kładce. Czekajcie, jesteś... Kurde, nie ma... Nie! Do przodka. Czekajcie, byda podpinął. Podłącz gal... Można tą muzykę wyłączyć? Aaaa! Uwaga! Kurwa. Jezus Maria! Andrzejek, co się porobiło? Ej. Mi chyba, kurde, obcy wylądowali na polu, mi się wydaje. Kurde. Czemu on tak... A bo ja za szybko jechałem. No to dobra, to już... Wszystko jasne. Pomalutku. Czemu on do Zatka jedzie, jak mam... Ej, nie mogę... Nie mogę się na... Nie wsteczny, tylko do... Pało. Do przodu jedź. No, dobra. Co to jest? Okno. Ale tego będę miał. Kurde bele.
A ja tak będę jak dzik. W różnych kierunkach. Dobra. To jest trochę nudne. Jedziemy się karnąć. Pozwiedzać. Sąsiadów przywitać. Siema sąsiady. Witam was serdecznie. No, to jeżeli materiał z gry wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zapraszam na Facebooka.